Ытыктыыр салайааччыбыт, аҕа табаарыспыт, наставникпыт Иван Петрович Птицын сырдык кэриэһигэр кини туһунан биэриини бэлэмнээтибит. Биэриигэ кытыннылар кини дьиэ кэргэнэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, чугас аймахтара, араас кэмнэргэ алтыспыт доҕотторо, кэллиэгэлэрэ, салайар үлэҕэ ииппит ыччаттара. Иван Петрович Птицын Хорообут ытык сиригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улахан оҕонон күн сирин көрбүтэ. Ийэлээх аҕата Федора Егоровна Петр Иванович Птицыннар тоҕус оҕоҕо күн сирин көрдөрөн кинилэри иитэр туһугар күннэри-түүннэри үлэлээн-хамсаан олордохторо. Иван Петрович оҕо эрдэҕиттэн бииргэ төрөөбүттэригэр бас-көс киһи, Кэлин аҕата суох буолбутун кэннэ балыстарыгар бырааттарыгар аҕаларын солбуйан өрүү күүс-көмө өйөбүл буола сылдьыбыта. Ким бииргэ үөскээбиппит олох улахаттан быһыытынан ийэбит аҕабыт оттон рабочайдар этэ. Биһигини тоҕус оҕону барытын үлэҕэ үөрэппиттэрэ. Ким да дьиэ иһигэр ыһытаспат да хаһытаспат да этэ, бары эйэлээх оннук үөскээбиппит. Кини миигиттэн 13 сыл аҕа. Онон буолла хаамай аҕам кэриэтэ саныыр мин бу олоххо суолбун-ииспин буларбар сүрдээх улахан оруоллаах киһи миэхэ. Иван Птицын оҕо эрдэҕиттэн салайар дьоҕура биллэн барбыта. Оскуола общественнай, культурнай үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылара, бииргэ үөрэммит оҕолоро, доҕотторо кини үтүө холобурун истиҥник ахталлар. Биир уһайбаах баччы. Улааны ол дин хуох баччы был. Улуса оонньуттан хэптэ. Лидерскэй маннык качестволаабыт. Киһи били тойону отуну маһан оҥорбаккын дииллэр быт. Уйбан Петрович суох эбитэ буолар мин туох киһи буолуон такыым эбитэ диэх курдук. Үөлэннээхтэрин наар үчүгэйгэ ырааска туохха уйбут киһи курдук. Биһи кылааска лидер этэ. Ол курдук кини пионерская организация салайааччыта оскуола бүтэрбит саҕана комсомол организациятын председатель этэ. Уонна туох баар оскуола буолар мероприятиеларга барытыгар бас-көс киһибит кини кылааска үөрдүк этэ. Ваня Птицын бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан бүтүн Союзтааҕы Артек пионерскай лааҕырга сынньана барар чиэскэ тиксибитэ. Бүтүн Союзтааҕы Артек пионерскай лааҕырга сылдьыбыт оҕо тыа аҕыйах буолар. Кини оскуола историятыгар онон эмиэ биир киирбит үтүөлээх. Үөрэнэ сырыттаҕына Катаева Актина Григорьевна диэн штат ылбыта. Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, Үлэ Кыһыл Знамята ордена кавалера, бүтүн Союзтаах учууталлар съездин делегата этэ. Киниэхэ махтала Иван Петрович Маня прологын бүтейин күннэри тиийэ булуохта. Иван Птицын учууталын суолунан химия хайысхатын талбыта. Кини бу пионерскай комсомольскай закалканы күүскэ барбыт уонна бу оскуола хаҕаттан дьаха организатор тэрээһиннээх активист быһыытынан сайдыбыт оҕо буоларын мин истэр этим. Ол туя да бар буолан бу холобур оскуоланы бүтэрээт даҕаны бу ыспытуу чытыыр өтөҥүлүгэ комсомольскай секретарин быһыытынан үлэлээбит. Тыһыынча тоҕус сүүс сэттэ аллаха саас армия барыга киэнтэҥҥэ повестка туппуппут. Иван Петрович онно бэйэтин ротатыгар бас-көс киһи курдук сылдьыбыта диэххэ дуу, писарынан сылдьыбыта. Онно оттон билин үчүгэй буочардаах, грамотнай, нууччалыы үчүгэйдик билэр оҕолор ылаллар быһыылаах этэ. Онон дигинэн нууччалар элбэхтэ буолуҥ көрбөх буллаали. Онно Иван Петрович талааннар онно кини икки сыл устата писарынан сылдьыбыта. Ол быыһыгар кини үчүгэйдик службалаан уоппускаҕа кэлэн барбыта, мин иннибинэ кини кэлэн сылдьыбыта. Войсковой час командирыттан махтал уруктардаах. Уонна ол мээнэ киһини уоппускаҕа ыыппаттар биллэн туран, армияттан үчүгэй служба, үчүгэйдик службалыыр достойный эрэ дьоннор очолорго ыыталлар буоллаҕа. Иван Птицын төрөөбүт дойдутугар ытык иэһин чиэстээхтик толорон, сулууспалаан кэлэн баран, Красноярскайдааҕы пединститутка химия уонна биология учууталыгар үөрэнэ барбыта. Организатор быһыытынан биллэр-көстөр, оо, сразу биллэр эбит, ол иһин бу бу Сибиир биир улахан куоратыгар сүүһүнэн студент үөрэнэр сирдэригэр землячество халайааччытынан үөрэнэрин тухары үлэлээбит общественный үлэ буолла дии. Просто кинини билиннэннэ талан биһэрдэр. Вот ол оннук дьон бу бу Иван Петрович осен олоххо үөрэнэн эрэ буолбакка вообще үлэтигэр хамнаһыгар итинник эдэр сирдээттэн буспут киһи. Туох баар буолан мероприятиялары студеннар били үөрэххэ киирэн бэлиэтээһин улахан бырааһынньык. Хаҥа дьылга көрсүһүү уонна саас маайга Красноярскай куорат делегация тэрин биһин Алсыкка куоракка баран күрэхтээн иһин кэлэр диэбит. Онно иһин барыта холобура тэриитэ, сүүрүүтэ-көтүүтэ Иван Петрович салалтатынан буолар этэ. Ол таһынан кини институт иһигэр буолар мероприятиеларга, кэнсиэрдэргэ иһин активнайдык кыттар этэ. Ону таһынан бэйэтин факультетыгар волейбольнай команда чилиэнэ этэ. Икки метрэлээх ньучуолатыгар этэ, тэҥҥэ оонньоор этэ, тэҥҥэ илдьэр этэ. Элбэх табаарыстардаах, доҕоттордоох этэ бииргэ кубаттарыгар. Оттон сахалар өттүлэригэр буолла улаханыттан бас-көс киһибит буолла. Ол курдук кини алта сыл үөрэммитэ, биэс сыл үөрэммитэ, бараппаттан алта сыл буолла дии. Ол тухары ол Красноярск үөрэммит быһаҕа эртэн бу бары сахалары, нууччалары балары түмэн биир семья оҕолору курдук идеалыттарай. Үөрэнэ сылдьан Хорообут орто оскуолатыгар практикаҕа кэлбитэ. Ол кэлэн сайыҥҥы өттүгэр лагерь труда и отдыха диэн оҕолорго оттуур биригээдэ тэрийэн үлэлээбиттэрэ. Онно Сергучев Гаврил Александрович диэн Хорообукка эмиэ учуутал баара. Кэнники дириэктэрдиин сылдьыбыта буолуо. Ол кэнилиин дьэ эдэрдэр буола кэлэн дьэ ол лааҕыры үбүлээн, кинини көрөн-истэн дьаһайан оҕо оҕотун мунньан оттоппуттара. Ол сылыттан оруйан лааҕырдарга бастакы миэстэни ыланнар 115 тонна оттооммут, илиинэн оттооммут, дьэ кыайыы-хотуу, үөрүү-көтүү буолбуппут. Убайым оттон бастакы дьаһайар туохтагар оннук түбэһэн үлэлээбитим. Иван Петрович Красноярскайга үөрэн сылдьан олоҕун аҥарын Дария Алексеевнаны көрсөн ыал буолбуттара. Эдэр ыал үөрэхтэрин бүтэрэн Саха сиригэр кэлэн ыраах Анаабыр улууһугар ананан үлэлии барбыттара. Сааскылаахха Иван Петрович оскуолаҕа дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччынан ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Онно кини учууталлыырын уонна завучтуурун таһынан оскуолаҕа үҥкүү ансаамбылын тэрийбитэ. Кыталык саамай тахсыылаахтык үлэлии хаамай дьэ кыырай халлааҥҥа көтөр бириэмэтигэр республикаҕа фестивальга киирэн кыттаһартахпына биир эдэр баай уол кэлэн билсибитэ. Кини буолла Анаабыртан оҕолору аҕалбыт этэ, ону мииттэн били профессионалтан диэбит курдук сүбэ-ама көрдүүр курдук. Онно мин эмиэ Хороҕуттан сылдьабын, Птицын Ваня диэммин, онон дьэ биһи Герой Попов Попкос ыччаттара буоламмыт билсэммит онно Күөдьээ кэпсэппиппитин өйдүүбүн. Ол кэнниттэн сайын мин сайын оҕолору дьарыктыыр идэлээхтим лааҕырдарга, но Хорообукка сайылаабыппыт, ол сайылыы сылдьан сайылыктары кэрийэн гастроллаабыппыт, онно Бэрдьигэстээххэ көрсүбүтү. Ол көрсүбүппэр биһиги Книга отзывов предложений диэбит курдук чэ дьоннор ханааларын хоруйар журналлаах диэбит онно Иван Петрович суруйбут суруйуута ити аҕыһын хас сыллаах эбитэ буолла 13 игин буолла ол онно суруйбут суруйуулара бу кыталыкка сөхпүтүн махтайбытын онно кыталыкка махталын бэлиэтин суруйбута билигин баар Хаскылаах иниттэн маттаа кэлбит. Ону 1919 сыл буоллаа булу Михаил Михайлович Васильева Чолго управление планерка этэн турар. Маттаҕа Иван Петрович Птицын диэн үрдээх сэргэх киһи кэлэн үлэтин саҕалаата директорынан. Оччолорго ити тоҕус сыллар хааланыыларыгар орто оскуолалар аһыллыыларын кэмэтэ. Ону кини кини инниттэн турбут буолуон сөп ити боппуруоска күүскэ үлэлээн оскуола 91 сылга орто оскуола буолбута. Ону то совхозтартан отделениеттан кэпсэтэн буолла сабыс-саҥа арбалетовай дьиэ үлэлээн барбыт орто оскуолабыт оччолорго 19 сылга перенумерация классов диэн барбыта. Онус класс 11-ис, тохсус онус ити кэмнэргэ толору кэмнэригэр онно Тоҕус сыллар хаалары Семен Дмитриевич Егоров онно провинциальнига. Бара дьүппүт. Оны киниттен Иван Петровичтин уна улуктаах алтын иттеллеспите. Учталлартан хаамай бас көс киһилэрэ Пелагея Егоровна Габышева диэн этэн турар диye. Биһигини олордубатта турарбатта үрдээх туох ичиннэ директор кэлбит молодец үчүгэй үлэҕэ баран эрэрди. Онтон айаннаан Майа тыттар айаннаан Хэмэн Дмитриевичтин дьону наһалбатта хайгырын истибэт этим бииргэ үлэлээбитим уһуннук гынан эппитэ дьэ элбэх кэскиллээх былааннардаах эдэр киһи кэлбит эбит үчүгэй диэбитэ. Методическое объединение халайааччыта этим. Итиннэ Матта Дойдунускай, Балыктаах, Тарат оскуолалары. Онно элбэхтэ буттан мустаммыт кэпсэтэбит мунньахтыыбыт буолла. Ирдэ активный. Онно киһи быһыытынан даҕаны наһаа үчүгэй, элэккэй, талаххай, тутта-хапта сылдьара даҕаны тэйиэккэлээх бу сып-сап курдук туттара. Киһини кытта сүгүлэн үөрэн, ыллаан-туойан. Матта дьонноро дэриэбинэҕэ нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданин оҥоруохтара дуо? Сөбүлүүр буоланнар оҥороллор. Мин Иван Петрович Птицыны кытары отуттан таха сыл аннара өттүгэр үөрэхпин бүтэрэн кэлэн Балыктаах оскуолатыгар физика учууталынан үлэлиэхпиттэн билэбин. Кэнники эти Мэҥэ сопхуоһа буолан биир сопхуос буоларбыт быһыытынан элбэх тэрээһиннэргэ бииргэ сылдьарбыт. Онно кинини мин аан бастаан бу матталар балыктаах кытары күрэхтэһэ кэлбиттэригэр үрдээх сытыы-хотуу уонна бэйэтин бу тугар командатыгар бэриниилээх, туох баарга барытыгар активнай позициялаах, ыллаан, үҥкүлээн, конференцтаан барытыгар бу директор халааччы киһи быһыытынан оннук туран хаалбакка, барытыгар тэбис-тэҥҥэ кыттыбытын отон сүрдээҕин сэргии уонна сонорхуу көрбүтүм. Онтон хорообукка кэлбитэ дойдутугар аҕатыгар ыалдьара. Ону кэлэн дэлээн барбыта. Метод кабинет сэбиэдиссэйинэн үлэлии дьаммын Квота кэлбитэ Мэханаска биир, Санкт-Петербургка педакадемияҕа очно үлэлии сылдьар директор буолуохтаах дии. Кимиэхэ улаханнык эппэккэ өрдөр толкуйдаммын бэ бырааппар этэрим диэн Иван Петрович киһи үөрдэ диэбитэ соһуйдум дьоннор аккаастанааччылартан уһун киэҥ диэн аны Заречье билсэ олорор ким да барбат онтон онно икки сыл курдук арыы кайбат баран үөрэнэ кэлбитэ. Ити курдук Иван Петрович Санкт-Петербург куоракка Полярнай академияҕа үөрэнэ барбыта. Кэргэнэ Дария Алексеевна үс кыра оҕотунаан хорообукка үлэлии хаалбыта. Оччолорго үп-харчы кырыымчык, кэлэр-барар бырайыаһы ким да төлөөбөт. Дария Алексеевна иистэнньэҥ буолан, онон харчы оҥорон Иван Петровичка күүс-көмө буолбута. Кэргэнин, оҕолорун икки уолун кыыһын наар кини мэлдьи саныыр этэ. Ханна да буоллун, Питерга да буоллун, Москва да буоллун, Дьокуускайга да буоллун наар дьиэм, кэргэним, оҕолорум диэччи. Академияны бүтэрэн бараммыт үөрэх эйгэтигэр элбэхтик үлэлээбиппит. Кини Мэҥэ Хаҥаласка үөрэх салалтатын начальнигын холбуйааччыта этэ, мин буоллаҕына Бүлүүгэ эмиэ үөрэх салалтатын начальнигын холбуйааччыта этим. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин кытта уопуппутун атастаһан, ким хайдах үлэлиирин, ким туох секреттээн, ким туох былааннааҕын барытын атастаһар этибит. Онтон Уйбаан наар былаана диэн хара баһаан кини токкуйдуура диэн олус интэриэһинэй наар бииртэн биир саҥа сонун идеялардаах, проектордаах буолааччы. Ол иһин биһи Уйбаан оҥорор проекторы бииргэ үөрэммит табаарыстара элбэхтик кыттыһар этибит. Уонна Уйбааны көрүстэхпитинэ наар кини эмиэ саҥаттан саҥа идеятын этэрин күүтэр этибит. Уонна кэлээт даҕаны тугу толкуйдаан кэлбит этэ. Гуманитарнай школаны аһыаххыт. Спортивный лицей бар, гимназия бар. Начальник Попова Надежда Михайловналыын балай түшүрбүттэрэ чолго бу электронный вариант диэн хоқ Иван Петрович материал буаалбыт этэ кыбына диэннэрдэ биһиэн хаста да өйдүбүттэрэ маннык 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 диэн онон гуманитарная школа 1997 сыл алтынньы бастакы күнүттэн үлэлээн турар ити аллыбыта эһиил үбү сыла. Улуохтаах. Тыһынча тоҕус тоҕо хаттаһаллаахха туга да оскуоланы килэрэригэр оттон үлэ боҕону көссүбүтэ. Убайым отто бэйэтэ кэпсээбитэ, отопление оҥоро хоруттахтарына куораттан тохтара начальство кэлбит. Ону убайым рабочий таҥастаах илдьэр үһү. Ону школа директора ханнан илдьэбиттэр. Ону бу үлэлии илдьэр дьону көрдөрбүттэр. Онно ровно ол отоплениетын тардыгыт ити куоракка олорор бырааппыттаххан тардыбыта. Олор барытын буор босхо, эгин оччолорго оттон олох хайдара гынан ол оскуоланы кэлэр охсубут киһи диэн, сылааһа кэлэр охсон өлөйдө охсубут киһи диэн. Ол оскуолаҕа отоплениетыгар дьэ бэйэм сварщик идэлээхпин. Ону дьэ быраатым кэлэҥҥин манна отоплениены оҥор. Баһаҥ оскуола хайаан даҕаны үлэ киириэхтээх. Эппи инньэ ийэн кэлэн дьэ ээ дьэ хэп диэн туттун уойум этэрин быһа гыммаппын буолла биһи сүүрэн кэлэн ээх диэн ол сайын ити оскуолаҕа халхааһын буолбута онно отопление тардаан водопровод тардаан күһүн оскуола үлэҕэ киирбитэ 1997 сыллаахха Мээх Хаҥалас улууһугар оҕолору тылга дириҥэтэн үөрэтэр аан бастакы Майа гуманитарнай оскуолата тэриллибитэ. Иван Петрович очолорго балайда эдэр салайааччы быһыытынан бу оскуоланы бэйэтэ сүүрэн-көтөн, айымньылаах үлэлиир коллективы түмэн уонна материальнай базаны кылгас бириэмэҕэ баар оҥорон бу дьоҕурдаах оҕолору үөрэтэр, иитэр эйгэни тэрийэн үөрэх саҕаланыытыгар бу оскуолабыт аһыллыбыта. Биһиэхэ бу үөрэҕирии эйгэтигэр уонна улуус олохтоохторугар улахан событие быһыытынан буолбута. 1998 сылтан Иван Петрович улуус үөрэҕириигэ салаатыгар методиһынан үлэлиир, 1999 сылтан начальнигын солбуйааччынан ананар. Бу кэмтэн ыла кини салайааччы быһыытынан талаана өссө ордук арыллан айымньылаах үлэтэ өссө күөстүү оргуйбута. Хас биирдии улуус нэһилиэктэрин оскуолаларын сайдыыларыгар үгүс өрүттээх үлэни иилээн-саҕалаан үтүөҕэ кэрэҕэ сирдэспитэ. Онно үлэлиир кэмитигэр биһигини директордары, завучтары барытын олус күүскэ түмэн, салайан, тон үлэлэппитэ диэн этиэхпин баарабын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин сайдыытыгар кини бу солбуйааччынан үлэлии олорон элбэх эмиэ кылаатын киллэрбитэ, элбэҕи ырытан, элбэх семинардары, элбэх конференциялары, элбэх тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык бу биһиги улууспут эрэ буолбакка республика таһымыгар, Россия таһымыгар тиийэ тан ыыппыта. Онуттан бу биһиги республикабыт педагогическай общественноһа үрдүктүк сыаналыыллар. Иван Петрович Полонаттан манна быһаччы ити улахан проекттары Мэҥэ кэскилэ, Мэҥэ оскуола, дизайн образовательных учреждений уонна да атын даҕаны таһаарыылаах проекттарыттан авторын быһыытынан итини салайсан үлэ бөҕө буолбута. Иван Петрович 2004 сыллаахха улуус аҕа баһылыгын уурааҕынан Майа сэлиэнньэтин дьаһалтатын баһылыгынан ананар. Бу дуоһунаска үлэлиир сылларгар Майа сэлиэнньэтин сайдыытыгар ис дууһатыттан баҕаран туран, нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга, дьон-сэргэ үлэлээх, дьарыктаах буоларыгар бары сатабылын ууран үлэлээбитэ, бэйэтин тула биир санаалаахтарын түмпүтэ. Майа иһигэр общественнай сэбиэттэр баар буолууларын ситиспитэ, ол курдук дьахтар сэбиэтэ, ыччаттар, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ, түөлбэлэр үлэлэрэ сөргүтүллэн саҥа тыыннаммыттара. Манчаары Баһылай юбилейын ыытарга улахан элбэх киэҥ тэрээһиннээх үлэ саҕаламмыта. Иван Петрович бу кыайдаана кини кыайыа, тэрийдээнэ кини тэрийиэ диэн элбэх ыччат тыһыынчанан ыалдьыт кэллэҕинэ Майа көстүүтэ, кини мөссүөнэ барыта тупсуохтаах, онно тэрээһин үлэ наада дии санааммын бу Иван Петрович баһылыгынан анаан турабын. Кини олох топ баар эппиэтинэһин ылынан туран үлэлээбитэ. Уонунан тыһыынча ыалдьыт кэлэн барбытта, бары сөҕөн махтайан да мае тупсубут, мае киэркэйбит. Тэрээһиҥҥит наһаа да үчүгэй диэн хайхаан барбыттара. Ол Манчаары юбилейыгар онно улахан ыһыах буолбута, республиканскай. Уонна бу Манчаары оонньууларын спартакиадата буолбута. Биһи бу биир дойдулаахпыт Баһылай Манчаары юбилейыттан тэрээһинигэр Иван Петрович туох да дьаһайдаах күүстээх үлэни үлэлээбитэ. Бу соторутааҕыта миэхэ бу тэрээһин оргкомитетын председателэ Александр Константинович Акимов эрийэ Кини уоллааны бу Иван Петрович үлэтин даҕаны, мин үлэбин даҕаны холобур кини үрдүктүк сыаналыырын, холобур кини бу республика ыытыллар спортивнай тэрээһиннэр аһыллыылары бу тэҥнээн көрөрүнэн уонна бу биһиги тэрээһиммит наһаа үрдүктүк барбытынан. Күн бүгүҥҥэ дылы астынарын бэлиэтээбитэ. Биир саамай улахан муҥутуур үлэтин муҥутуур чыпчаалынан кини бу Манчаары спартакиадатын ыыппыта буолар. Ол онно хаһан даҕаны мин санаабар республика буолбатах олус интэриэһинэй сценарийдаах аһыллыы, олус интэриэһинэй бэйэтэ бэйэтигэр майгыннаабат бииртэн биир тахса турар мероприятиелар буолбуттара. Кини кэлиэҕиттэн кырдьык бу дьаһалтабыт олоҕо олох күүстүү оргуйбута, чыҥха уларыйбыта. Управлениеҕа начальник солбуйааччы олорон кырдьык документация өттүгэр дьаһай күүстээх ирдэбиллээх этэ. Онон дьэ биһиттэн мин онно специалист курдук олорбутум. Туох партия дьаһаллары дьыалалар суохтар бары биһини тахсар этэ. Бу кини биһинчи былаан оҥорорго, программа оҥорорго бүтүннүү үөрэппитэ. Ол сылдьан күһүн кини иирээн саҕалаан туох оҥорбуппут буклет брошюра именно инструкция по делопроизводству диэн. Онкабытын бу дьаһалтабытыгар презентациялаабыппыт нэһилиэк специалистарын ыҥыртылаан бу улуус салайааччыларын кытта ыҥыраммыт. Онон кини биһи бу үлэһиттэр үлэлии сирдэрэ эмиэ үчүгэй буолуохтаах диэн сразу кэлээт бу майор дьаһалтатын ремоннаппыта. Даже благоустройство киллэрэн, сылаас уу кытта тардыллыбыта. Онон наһаа үчүгэй биһин үлэлии дьыппыт. Кини бэйэтэ халайааччы киһи быһыытынан тактичнай, уоннаттан үөрэтэр, элбэххэ үөрэппитэ. Былаан боҕотун оҥорорго үөрэппитэ, ол былааннары толорорго, уоннаттан сүбэтэ, олохпор да сүбэтэ элбэх этэ. Үөрүнньээн иин баҕайыта уонна бэйэтэ элбэҕи хатыыра, дьиэҕэ-уокка да хатыыра элбэх. Ол иһин былаана бастатан туран били киһи ис сүрэҕиттэн дьыалатыгар кыһанара онтуката көстөр, ону ол ону бэйэтин үлэһиттэрэ уонна бу чугас дьонугар эмиэ тириэрдэр. Ол тириэрдэрэ ирдэбилэ биһиэхэ барыбытыгар бэриллибитэ. Оннуттан бу биһи аҕыйах да буолларбыт, биһи да тудутибисэ командный дух үөскээбитэ. Онно мин бииргэ үлэлиир коллегаларым мин бары бииргэ онно хамсанар этибит, ол иһин үлэлииргэ үчүгэй этэ. Манна Манчаары оонньуута тылларыгар бэт улахан тэрээһиннээх үлэни ыыппытын мин өйдүүбүн, онно Иван Петрович дьону-сэргэни түмэн, барыларын хамсатан, майабыт үрдээн сэргэхсийбитэ. Бу Манчаары оонньуута үрдүк таһымҥа тылларыгар Уйбаан Петрович улахан кылааттаах. Оннук уонна Майа аныгылыы көстүүлээх буоларыгар, дьон-сэргэ өйө-санаата билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттииригэр наһаа улаханнык баҕарар этэ. Онно сыратын-сылбатын биэрэн үлэлээн-хамсаан кэллэҕэ дии убайым. Уонна ордук ыччаттарга кини наһаа дириҥник итэҕэйэр этэ, эрэнэр этэ. Элбэх ыччаты хайдах гынан таһаарбыт киһи диэн. Бу олоххо ыччат оннун булан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буоларыгар хаҥа дьону таһаарарын наһаа хайыыр этэ. Ис-иһиттэн ону баҕарар этэ. Иччи улахан тэрээһини тэрээһини ыытыыга эппиэтинэһи сүгэ сылдьар сүрүн өттө бу Майа дьаһалтата Иван Петрович этэ. Тонна харазы көрбүтүм, үчүгэй туох дьоһун халайааччы сылдьар диэммин барытын олох хаттаран туруран ити хас биэс күнү быһа буолбута. Түүннэри күнүстэри художниктар оҥороххон ыраастанар сирдэргэ киирии таккыы вопрос олус элбэх этэ буолла. 2007 сылтан Иван Петрович улуустааҕы социальнай харалтаҕа салалта начальнигынан ананар. Бу сылларга улуус олохтоохторо социальнай өттүнэн харыстабыллаах буолууларыгар үгүс үлэни ыытан, салаа өрөспүүбүлүкэҕэ бастыҥнар истэригэр киирбитэ. Оччолорго управление үлэтэ-хамнаһа республикаҕыттан эмиэ биир бастыҥ үлэлээх управление этэ. Уонна атын управлениета тыа иһириттэн чуолаан олох инники иһэр этэ. Бастатан туран кини республика аан бастакынан клиентская служба диэни тэрийбитэ. Ол эбэтэр бу урут специалистар хас биирдии специалист клиеннэри маннык приемнуур этэ. Инньэ гынан ол дьоннор дьоннору приемнууруттан бириэмэ буолбакка кини бу анал төлөбүрдэринэн дьарыктаммат этэ. Ону кини конкретно бу дьону приемнуур отдел тэрийэн дьоннор уже атын специалистар мантан үлэлэрэ арый холкутуйан үлэ хаачыстыбата тупсубута диэн этиэххэ наада. Уонна клиеннэргэ да удобнай буолбута. Уже конкретно биир туохха кэлэн уочараттыыллар, онно киирэннэр уочарат буолан кэлэллэр. Ол кэнниттэн оттон биһи улуус кэлбэх улуус кэлэн опыт атастаһан баран оннук республика тэнийэн барбыта. Кини үлэлиир бириэмэтигэр урут барыта кумааҕынан үлэ буолла дии. Ол кумааҕы үлэтин барытын биир базаҕа киллэрии диэн буолбута. Автоматизированная система. получатели социальных услуг диҥэ базаҕа единый базаҕа барыларын набивайдаабыттара хас биирдии киһини. Биһиэттэн биллэрин курдук 30 тыһыынча киһилээх буоллахпытына, онтон хабыллар аҥаара, дөссө улахан аҥаара биһиэхэ клиент быһыытынан бааллар. Ол дьону барытын дьэ биир-биир маннык базаҕа набивайдаан ручной киллэриэххэ наада этэ. Коллегаларым ахталлар, олох түүннэри күнүстэри үлэлээммит, ити базаны олох бириэмэтигэр киллэрэммит республика биир бастыгынан биһи итини бүтэрбиппит диэн этэллэр. Вот ити Иван Петрович оттон тэрийэр дьоҕура дьону хамсатар, үлэлэтэр дьоҕура инньэ көстөр. Гаастааһын үлэтэ саҕаламмыт 2005 сылтан Онно газ субсидията диэн көрүллэр буолбута. Дьонно бу бу Павловскай, Хара, Майа, бу Чүүйэ, Табаҕа гаастаммыта кини баар бириэмэтигэр. Хара уонна бу Хаптаҕай быһылаах этэ Бэстээх. Дьэ ити үрдүгэр саамай улахан нэһилиэктэрбит гастаныыларыгар сүрдээх күргүөмнээх улахан үлэни ыыппыта. Хас биирдии нэһилиэккэ тиийэн дьэ бу нэһилиэнньэни кытта көрсөн, быһааран, саҥа саҕалааһын буолла. Гаастааһын диэн суох этэ ол иннинэ. Бу үлэни саҥаттан олох с нуля саҕалаан ылыахтаах дьон бары анал көмөнү ыланнар гаас киллэлиирин ситиспитэ. Биһи улуус курдук улахан күргүөмүнэн киирбит улуус суох. Майаҕа ити бэтэрээннэр дьиэлэрин тутуутугар күрдээн күүскэ үлэспитэ. Баар биһи бэтэрээннэрбит бары биэнэн хааччыллыыларын ситиспитэ. Огдооболору, ситик огдооболор. Уонна биир сыл наводнение буолбута Орсолуода. Ол онно дьэ көмөнү тэрийэн барытын эмиэ бэйэтин сүнньүтүгэр ылан, бэйэтин сүрэҕинэн быарынан ылынан үлэлээбитэ. Кини тон аҥаардас үлэнэн эрэ олорбот этэ. Дьонугар сынньалаҥы эмиэ тэрийэр этэ. Үлэлиир киһи сынньаныахтаах диэн принциптаах этэ. Ол чэрчитинэн хайаан даҕаны дьэ сөп буола-буола дьэ бу дьонун айылҕа таһааран сынньатар, күүлэйдэтэр, муҥханы сөбүлүүр этэ, муҥханы олох хайаан даҕаны баһылыктары кытта кэпсэтэн үчүгэй күөллэргэ атын улууска тиийэ баран балыктааһыны тэрийэр этэ. Инньэ гынан коллектив сүрдээн түмсэр, сынньанар буолар этэ, түмсүүлээх буолар итинниккэ. Уонна киниттэн биир туга диэн Заречный улууска аан бастакынан бу социальный управлениелары тэрилтэлэри мунньан Мэҥэ Хаҥаласка бу Ураһалаахха ыһыах семинар диэни тэрийбитэ. Ону билиҥҥээҥҥи коллегалар ахталлар. Ол кэнниттэн бу үгэскэ кубулуйан кэккэ сылларга бу пандемия буолуо дылы буола турбута кэккэ причинэн билин пандемиянан тохтоон турар ол гынан салҕыахпыт диэнтэн биһирэнэбит. 2012 сылтан улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччынан үлэлиир сылларыгар кини үлэтэ өссө үрдүк таһымҥа тахсан саҥа саҕахтардаммыта. Үлэлээбит сылларын тухары улуус бары социальнай өрүттэрин тупсарар, сайыннарар үлэҕэ туох баар сатабылын, кыаҕын ууран үлэлээбитэ. Бу сылтан саҕалаан өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэн ыытарга бэлэмнэнии уонна тэрийии үлэлэрин күүскэ саҕалаан барбыта. Кылгас кэмҥэ Аллара Бэстээххэ Олоҥхо дьиэтэ тутуллан киириитэ, ыһыах ыһыллыытыгар түһүлгэлэр биир бырайыагынан оҥоһуллан, быыстапка павильоннара, ыһыах сиэрэ-туома оҥоһуллар тутуулара Ураһалаах алааска тутуллан дьон-сэргэ, кэлбит ыалдьыттар биһирэбиллэрин ылбыттара. Социальный вопростарга холбуйааччы үлэтэ наһаа киэҥ эйгэтэ, эйгэ. Холобура, образование буоллун, здравоохранение буоллун, культура буоллун, соцобеспечение буоллун, наһаа элбэх киһини кытта алтыһан, элбэх комиссиялары ыытар этэ, мунньахтары ыытар этэ, тэрээһиннэри ыытар этэ. Итиннэ барытыгар Иван Петрович олох үрдүк таһымҥа ыытар этэ. Бу олоҥхо ыһыаҕы 2 сыллаах кыаталарыгар эмиэ ол бу бардын Иван Петрович Батынгилян саҕалаан тэрийэн саҕалаан ыттаҕа дии. Ураһалаахха үлэ бөҕөтө буолбута. Олоҥхо дьиэтэ киирэригэр кини барытын ти аалук маспытын кытта Федор Иванович Марков кытта дьахык сүрэлэһэн кини онно суолтата дьахай күстээх көмө буолбута. Ти ураһалаахха нэһилиэктэр биир тэҥ балаҕаннарын барытын кини дьэ идеялаан кыйан бардын. Ол кэнниттэн ти Манчаары ньуулара намыы тыллыбыт спартакиадалар диэҥҥэ син биир кини тэрийэр хамыыһыйа боппуруостарыгар биһигини иһин биир ситимнээхтик ыттаманы илдьэ сылдьыбыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһа ити уочарата кэлэн 2015 сыллаахха Москва уонна Санкт-Петербург, Ленинград герой куораттарга ыһыах ыһан турардаахпыт. Онно дьэ манна улуустан сүүстэн тахса киһини мал-хал, ас-үөл, атрибутика эмбэҕэ ирдэммит. Ол иннигэр хас да өтөхтөрүөммүт эрдэттэн тиийэн бэлэмниир үлэлэрин билсэн-көрсөн паспредстволарын кытта илдьэ сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэйдик оттон киһи билиэ саныыр. Наһаа үрдүк таһымнаахтык барбыта, алгыс түһэн, айылҕа туран биэрэн былааммыт барыта сиппитэ, хоппута, дьон-сэргэ олох наһаа астыммыттара. Чуолаан оттон Россия күнэ ыытыллар күнэ буолан нара олохтоохтор, ылдьыттар Москваҕа, Санкт-Петербург олохтоохторо. Хас биирдии мероприятие сценарийыгар, точкатыгар, запятойугар ким тыл этиэхтээҕэ, хас мүнүүтэ этиэхтээҕэ, ханнык артыыс тахсыахтааҕа, ведущайдар кимнээх буолуохтаахтара, культура үлэһиттэрэ хаамай улахан чэпчэтиини оҥорбут киһиттэн Михнавар Иван Петрович буолар. Улуус администрациятыгар бу биһиги эйгэбитин салайар кэмигэр дьэ күүскэ алтыспыппыт. Ону мин кинини куруук этэр этим. Мен бу ханнык баҕарар талааннаах киһи талаана таххарыгар аан дойдуга бэрээдэк баар. Продюсер диэн ааттыыллар. Ол кини бу биһиги үлэбитин диэн продюсердыыр киһи буолааһын. Онон биһиги үлэбитин хамнаспытын тугу толкуйдуу сылдьарбыт, халлааҥҥа сылдьар толкуйдарбыт барыта сиргэ түһэллэригэр эрэн онно улахан суолталааххын. Онон диэн Кини ол оруолу бэһаныахпар наһаа чистээхтик, үрдүктүк толорон биһиги культурабыт, искусствобыт мэҥэлэр хайа дэтэригэр кылаата баар диэн этиэхпин баҕарабын. Москваҕа, Санкт-Петербурга да сылдьыыларбыт уонна бу Мэҥэ Хаҥалас күннэрин кини сүрдээхтик бэйэтэ уонна бу эйгэҕэ чугас буолан кини өрө көтөҕүллүүлээхтик, наар үөрэн-көтөн, настарыанньалаахтык алайар буолар этэ. 2015-18 сылларга улуус дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатыгар салаа аҕа сүбэһитинэн, наставнигынан үлэлэспитэ. Бу сылларга улууспут ыччаттара түөрт төгүл субуруччу өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар ыччат ыһыахтарын кыайыылаахтарынан буолбуттара. Иван Петрович Балана бэйэтэ үрдээх ирдэбиллээх, үрдээх оттон ыксаллаах, бэйэтэ эппитин хайаан да толотторон баран тэйэр, ардыгар кырдьык биһи соһуйааччыбыт бу кини наһаа эмоциональнай мөҕөр этэр курдук көстөөччү ол гынан баран аһан хаалла даҕаны ааһан хаалар ону умнан кэбиһэр. Уонна оттон бу чахчы кинини кытта үлэлээтэххинэ үлэҥ хайаан даҕаны ситэри уонна результаттаах буоларыгар биһини үөрэппитэ. Онуттан бу тэрийэр дьоҥҥо биһиги үрдээх элбэх күрэхтэһиилэри гин ыччаттарга тэрийдэхпит дии. Ону кини наар бу бэйэҕитигэр эһиэхэ улууска, дойдугутугар күрэхтэһэ кэлбит дьоннор олох үөрэн-көтөн барыахтаахтар, бэйэҕит бастыы сатаамаан, өрүү кэлбит дьоҥҥо болҕомтото уурун диэбитин мин өйдөөн хаалбытым. Уонна оттон ханна эрэ атын сиргэ бардаххытына кыайбат буоллаххытына туохха тэринэҕитий диэн өйдөбүллээх биһиини өрүү халайан кэлбитэ. Ол иһин то биһиги ыччаттары да кытта, дьиэ кэргэттэри да кытта сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэргэ кытынныбыт, улууспут чиэһин көмүскээн. Оннуттан ол Иван Петровичпыт олох кырдьык мин билигин даҕаны ону тутуһа сатыыбын. Биһиги ситиһиитэ суох кыттар буоллахпытына, ситиһиитэ суох үлэлиир буоллахпытына, туохха бириэмэни ыытабытый, үбү-харчыны ыытабытый, сырабытын ыытабытый диэн өйдүүбүн. Волейбол федерациятыгар үлэлии сылдьан волейбол көрүҥэ улууска хайдарыгар үрдээх элбэх үлэни оҥорбута. Кини салалтатынан биһиги улууспут хамаандата бастакытын республика призера буолар иһитиспитэ, эр дьон хамаандалара. Кини өҥөтө улахан диэххэ наада. Оннуттан бу кэнники эмиэ волейбол федерациятын халайарыгар эмиэ улуус кыргыттарга да уолаттарга да үгүс ситиһиилэрдэммитэ. Уонна бу баһылыгы, улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга холбуйа сылдьан спорт, культура, үөрэҕирии барытын курируйдаабыт буолан спортка эмиэ Тиманчары кыайыылара буоллуннар, Саха сирин народтарын спортивнай оонньууларга миэстэлэһии барытыттан эмиэ кини курируйдаатаҕа дии. Ыччат управлениетыгар эмиэ күүстээх наставник быһыытынан сылдьыбыта. Оннуттан кини халалтатынан ыччатыгын биэстэйин кыайбыт папаалах. 2017-19 сылларга улуус дьаһалтатыгар персоналы кытары уонна тэрээһин боппуруостар сулууспатын салайааччытынан үлэлээн, 2019 сыллаахха государственнай сулууспаҕа өр сыллаах үлэтин түмүктээбитэ. Администрация халайааччыта буолан үлэлээн, кинини то бу хайысхаҕа сөпкө көрөн аттаран турарын кини онно дьэ туох баар улахан тэрээһиннэрбитигэр күннээҕи үлэбитигэр-хамнаспытыгар олус эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх. Онно то кини баар буолан мен холобура фронт работы көрөрбүнэн олох ханнык даҕаны түгэҥҥэ олох хайаабат этим. Сомневайся гыммат этим нууччалыы эттэххэ. Иван Петрович дьыаланы оҥорор, хайыыр, оннуттан хаһан баар тэрээһиҥҥэ кэллэхпинэ холобура туох барыта чуоккай буолааччы. Албыйааччылары барыбытын үүннээн-тэһииннээн биэрэр үлэбит хайысхатын оҥорор күннээҕи үлэбитигэр туох баар былааммытын барытын оҥорор бу Иван Петрович үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитин биһиги күн аайы аныыбыт. Мин улуус дьаһалтата 2015 сылтан үлэлээбитим. Бу үлэлиир сылларбын олох Иван Петровичтыын алтыспыт уонна үлэлээбит кэмнэрбин наһаа үчүгэйдик күндүтүк саныыбын. Биһи буоллаан отто биир дьиэ кэргэн курдук сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска тоҕуска ылла бу. Күн аайы күнү быһа алтыһабыт буолла дии. Биир түгэн быһыытынан бу Красноярскайга үөрэммит кэмнэрин наһаа ырдыктык уонна үчүгэйдик саныыр этэ. Онтон Красноярскайга үөрэнэ сылдьан Ситников диэн однокурснигын кытта однокурснига буолбатах хоско бииргэ олорбуттар. Онон бу абитуриенныхтарыттан хаалааннар бу университеты бүтэриэхтэрэ куруутун бииргэ алтыспыт олох хаама чугас табаарыспын биирдэ туох диэтэ хаама чугас табаарыспын көрбөтөм олох быданнаата түрдүн чаһыл буолла олох көрсүбүт киһи хибээспин олох быһан кэбистибит диэтэ. Ону технология хайдыбыт бириэмэтэ дии. Ону чэ боруобалаан интернекке көрдөөн көрүөххэ диэтибит. Билигин олох хайдан турарынан ВКонтакте даҕаны, Фейсбукка даҕаны хантан баҕара булан ылыахпытын сөп. Булан ыллыбыт онно. Булан ыллыбыт, онно даже ханна үлэлиирин буллубут. Ол үлэлиир сиригэр директор оскуола үлэлиир эбит. Онно директорга эрийдибит, оннуттан Иван Петрович диэн Птицын Иван Петровичтыын бу бииргэ үөрэммит киһигин көрдүүр диэн тиэрдин диэммит көрдөстүбүт. Онтон дии Иван Петрович телефонун хааллардаам дии. Онтон Иван Петровичка бэйэтигэр эрийэннэр. Ол уже кэм күн сыл буллаҕына отпускалан баран однокурсниктарын көрсө Красноярскайга көппүтэ. Онон наһаа астынан, наһаа дуоһуйан, наһаа күзэтэргэ ылы бу хаһан даҕаны умнуллубат туох студеннааҕы кэмнэрбин эргитэммит хас да күнү быһа олох арахсыбакка кэпсэттибит. Бииргэ үөрэммит кыргыттарым, бииргэ үөрэммит уолаттарым мустубуттар диэн олох үргэтэ көтөҕүллэн ахан кэлбититтэн мин биһи даҕаны мин онно бэйэм хайдары кыттыгастаах киһи буоларым быһыытынан наһаа астыммытым онно кинигэҕэ ити ахтыы быһыытынан киллэрбитим. Саамай сүрүн оттох качествода диэххэ наада. Бу кэлэн санаатахха. Эппиэтинэс уонна ирдэбил. Ити икки качество билиҥҥи үйэ халайааччытыгар таһаамай күндү диэххэ наада. Уонна тиийбэт качестволар мээнэ киһиэхэ, мээнэ халайааччыга. Эппиэтинэс диэн хаамай сүрүнэ бэйэтигэр эппиэтинэс. Кини үлэм соругум диэтэ даҕаны ханнык баҕарар балаһыанньаҕа, ханнык баҕарар ситуацияҕа барытыгар туох баар эппиэтинэһи бэйэтигэр ылынар этэ. Мин эппиэттиэхтээхпин диэн уонна атыттар ким эрэ ону оҥоруоҕа, ким эрэ ону мин оннубар солбуйуоҕа диэн өйдөбүл киниэхэ суох этэ. Ити биирэ. Инньэ гынан үлэтигэр отто саамай эрдэ кэлэр киһи кини уонна үлэтиттэн хаамай хойут барар киһи кини этэ. Ханнык баарар дуоһунаһыгар. Уонна ирдэбил. Дьэ эппитим баас барытын толотторон барар тэйэр киһи этэ. Интикейин кини олоҕун тухары бэйэтин бу тугун сыалын-соругун курдук туттан кэлбитэ, тутан кэлбитэ. Нэһилиэнньэни наҕараадаларга республиканскай государственный награда буолуон бэйэбит баһылыкпыт наҕараадаларын буларгын комиссияҕа кини салайан илдьэ сылдьыбыта. Ону дьону дьахай билэрэ, эдэриттэн кырдьаҕар тиийэ. Дьоҥҥо сыһыаны ону кини киһи дуоһунааттан, статуһуттан тутулуга суох биир тэҥ сыһыаннаах. Кырдьаҕас да буолуон, орто да саастаах буолуон, эдэр специалист да буолуон тэрис тэҥҥэ хайыр. Эдэр үлэһиттэргэ дьаха күүскэмэ буолбута, поддержкалаан. Бу биһиги улууспут стратегическай концепциятын оҥорорго эмиэ кини дьахай көмөлөспүтэ. Хотя бэйэтэ химик учуутал. Ол гынан баран туох баар вопростарга барытыгар компетентный. Тутуу да буоллун, коммунальный хааста да буоллун, социальный киһитэ да барбат. Барытыгар кини компетентный. Киһи баты киниттэн сүбэлэттэрэр. ыйдарар кэрдэрэр. Иван Петрович улуус салалтатыгар араас эппиэтинэстээх үлэлэргэ эдэр дьону сыһыаран, кинини билигин үлэлии сылдьар элбэх киһи наставник быһыытынан билинэллэр. Иван Петрович чахчы ыччат дьоҥҥо наставник, кини ордук бу салайар үлэҕэ үлэлиир сылдьар дьоннорго наставник быһыытынан уонна үөрэҕирии салаатыгар, социальнай эйгэҕэ уопсайынан тэрийээччи дьоҥҥо наставник быһыытынан кини улаханнык оттон биһи кинини билинэбит уонна сыаналыыбыт. Бу Иван Петрович хассыардан наһаа эрдэһитэ уонна уопсайынан дьыаланы ылсыан иннинэ өрүү Ирина инники түһэн истиэччи. Былааннары эрдэ инниттэн Дьон иннинэ толкуйдааҥҥын идеяҕын, проеккын дьон инниттэн эрдэттэн толкуйдаан иһэр буоллаххына кыайыылаах тахсыылаах буолуоҕун диэн. Онто биир түгэн наһаа өйдүүбүн. Быыбар хамыыһыйаларын чиэстээһин, наҕараадалааһын буолбута түмүк кэнниттэн Дьокуускай куоракка. Онуттан арай мин били Россия быыбардыр хамыыһыйатын секретара кэлбитэ. Онуттан наҕараадалааһын буолбута. Ону арай аан диэки көрө түспүтүм Иван Петрович буспу хаппыт аҕай хассыар да харда сайын этэ. Моторканан туораан бу миигин наҕараадалыылларыгар ыксаан аҕай кэлэн аттыбар олорон поддержка буолбута. Оннуттан мин үрдээҕин долгуйбутум. Онно бу киһи чахчы даҕаны биһигини маннык салайааччы эрэ буолбакка биһигини оттон болҕомтоҕо ууран өйүүр эбит диэн санаабытым. Онуттан өрүү ол иһин кини эппитин хайдах эрэ убаастааммын, аҕа табаарыс быһыытынан ылыммытым. Мин билигин сүрдээҕин суохтуубун, аны бастакы кэмнэргэ наһаа суохтаабытым. Өрүү маннык үлэлии сылдьар кэмҥэ эн туох эрэ толкуйгун точка туруорар киһи бу сөп диир киһи наһаа наада эбит. Бэйэҕиттэн аҕа саастаах киһиттэн ханнык баара коллективка дьиэ кэргэн курдук аҕа саастаах киһи баара ордук эбит дии саныыбын мин билигин. Билигин биһиэхэ оттон ыччаттар элбээтилэр. Туох состав дьаһалта үлэһиттэрэ эдэрбисиилилэр. Ону Баата Иван Петрович Неметов кини дьака ырааҕы төкөрөр буолан быччаттар биһиэхэ кэлэн үөрэнэллэрин наставниктар курдук аха билин уже онно хаалыкпытчы. Кини курдук үлэтиэ предана киһини мин өссө даҕаны көрө иликпин. Хаамый бастакы хонтуора кэллэхинэ кини баар буолааччы. Хонтуоруттан бүтэһик кини тахсан барааччы. Туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар барыта түмүктэммитин кэннэ бара тарҕаспытын кэннэ дьиэтигэр барааччы. Кини холобура киһини көрөн баран, отон учутала учутал буолан оннук буолуо. Киһини көрөн баран качествотынан холобура бу үлэни кыайар киһи, бу үлэни кыайбат киһи диэн аразы быһаарар этэ. Уонна элбэх киһини такайан холобура бэлэмнээн уонна салайааччы оҥорон таһаарбыт киһи Иван Петрович Птицын буолар. Ити кадровый өттүө кырдьык улууспут салалтатыгар олорон үлэлии сылдьан социальный вопростарга даҕаны бу управ делами да олорон элбэх кадры кини көрөн булан ылан салайааччы оҥорбута баар. Сыһыаны халтыны киһиэхэ тута иһиргэ этэр. Бу эн сыыһыннын, бу маннык буолбат диэн. Этээччи холобур биир бэйбэр эмиэ элбэхтэ эппитэ, үөрэппитэ, такайбыта. Ону сорох киһи баҕар өһүргэнэр буолуо, но билигин кэлэн толкуйдаатахха киһи оннукка үөрүөхтээх буолаа дии. Бу сыыһа халты оҥороргун улахан бу таһымнаах, билиилээх дьон ытыктабылынан туһанар киһи көрөн эйиэхэ кыһанан бэйэтин тугун болҕомтотун ууран киһи буоллун диэн сыһан-халтаҕын туоратан этэрэ холоро бүгүн кэлэн киһи махтана сатыытынна. Мин холобур Иван Петрович көрдөөн махтанабын. Үрдээх дириҥ толкуйдаах инникини өтө көрөр биир халайааччыбыт. Боростуой дьонтон улааппыт буолан бу боростуой үлэһит ыанньыксыкка, тутааччыга, суоппарга олорго наһаа болҕомтотун уурар этэ. Кинилэргэ бу үлэһит киһиэхэ уопсайынан былаас бүгүҥҥү күн салалтата болҕомто ууруохтаах, кинилэр тугу гыналларын, туох кыһалҕалаахтарын билиэхтээхтэр диэн улахан баайдык онну биһиэхэ туох туруорар этэ, сыл-сорук туруорар этэ. Тус бэйэбэр бу билигин үлэлиирбэр хамсыырбар кини үрдээх элбэх улахан өҥөлөөх. Уйбаан Петровичтан үрдээн тус бэйэм хуохтаатым, төминэр буолбата буолуо, элбэх ыччата, атастара, доҕотторо, дьиэ кэргэнэ хуохтуу буллаайы убайбытын. Кинтэн элбэххэ үөрэммитим. Оннуттан бу хомойуох иһин бу орто дойдуттан көрөн яҕаттан үрдээн хуохтуубун. Кини сүбэтин-аматын, ыйыытын-кэрдиитин. Иван Петрович Птицын бэйэтин өр сыллаах айымньылаах үлэтинэн төрөөбүт дойдутун барҕара сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибитэ. Дойдубут государственноһа бөҕөргүүрүгэр, социально-экономическай сайдыытыгар туох баар олоҕун анаабыта. Биир хаамай опыттаах хаамай өлбөҕү көрбүт, өлбөҕү билэр сүбэһитим этэ буолла. Ол иһин үлэ бархамнаспар оттон миэхэ бу сылларга наһаа көмөлөөх уверенно сылдьан кэллэҕим төлүн. Мин кини бииринэн өйдүүбүн. Холобура, кини хаһан даҕаны бэйэтин ниэр тугудаҕа туруорсубатах киһи. Наар үлэтинэн, ону дьоҥҥо үчүгэй буолун диэн туруорсууларын наар ыытар этэ. Ону оннук качество киниэхэ олоччу иҥэн оннук үлэлээбит киһи. Холобура, урукку дьоммут салайааччыларбытын биһи наар инньэ диибит норуот инньэр үллүт дьоннор этилэр диэн, онтон биирдэстэрэ ити Иван Петрович Птицын буолар. Производствоҕа били Оскуола, производство, вуз диэҥҥэ ыҥырыы таһааран бараммын бэйэм онно барбатаҕым. Үөрэххэ кытам испиттэрэ диэн наар күлэн кэпсиир этэ. Дьигинэн производствоҕа производственник, хаһаайыстыбанньык быһыытынан совхозка үлэлээбитэ буоллар кини онно төһө баҕарар үлэлии кыахтаах этэ. Кини производственник даҕаны уонна практик да быһыытынан эмиэ үрдээх күчтээх этэ. Тоҕо гынан баран дьылҕа хаан оннук кинини халайааччы быһыытынан бэйэтин тула дьону бу чугаһатар, салайар диэннэр итинник суолунан бардаай. Уонна итиннэ эбэн этиэххэ наада холобура оскуола учууталынан химия учууталын быһыытынан үйэтин тухары үлэлээбитэ буоллар олох улууска республика бастыҥ учуутал буолуон сөп этэ. Аны оскуола директорынан наар куруут итинник бу мин суолум диэн оннук үлэлээбитэ буоллар биир бастыҥ оскуола директора буолуо этэ. Бу улууска буолбатах республикаҕа эмиэ. Ити гуманитарнай лицейи даҕаны тэрийбитэ. Оны бары өттүнэн осынан итинник били туппута торуоска диэбит курдук ханнык баҕар эппиэттээх үлэҕэ маяк кылгас кэмҥэ эмиэ бу баһылыгын үллэһидибитэ. Наар дьон олох тылыгар киллэрэн өмүрү тардан, бараларын хамсатан киирэн барар күчтээх. Иван Петрович Баланаттан бу төһө даҕаны улахан үлэҕэ бириэмэтэ суох сырыттар куруутун кини оҕолоро бу Майа гимназиятыгар Петя уонна Сааскалаана үөрэнэр кэмнэригэр биһи ыҥырыыбытын ылынан эбэтэр быыс булан барытыгар кэлэн кытта сатыыр этэ. Уонна оттон ити 2007 сыллаахха биһиги коллектив көрдөһүүбүтүн ылынан кини Майатааҕы гимназия улахан төрөппүт советын председателинэн 2011 сылга дылы үлэлээбитэ. Манна болоттон кини бу төрөппүттэри түмэн, үрдээх улахан төрөппүт комитеттарын барытын мунньаан, улахан общественнай хамсааһыны таһааран, попечительскай төрөппүт совета тэриллэн, материальнай база тупсуутугар наһаа улахан үлэни ыыппыттара. Ону таһынан балаанаттан бу кини бэйэтэ улахан салайааччы, учуутал, үөрэҕирии эйгэтин олох дириҥник билэр буолан, биһиэхэ бу төрөппүт сэбиэтигэр үлэлии сылдьан коллективка, чуолаан администрацияҕа сөбүлээбит амалаабыт олус элбэх. Онон күн бүгүнүгэр дылы биһиги бу Иван Петровичка үрдээх махталынан саныыбыт. Иван Петрович 2019 сыл сэтинньи ыйыттан Майа сэлиэнньэтин Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэринэн үлэлии киирбитэ. Хара маҥнайгыттан улуус салалтатыгар үлэлээн кэлбит тэтимин ыһыктыбакка, айымньылаах үлэтин саҕалаабыта, саҥа культура киинэ тутуутугар бары болҕомтотун уурбута. Театрга ананан, уонна халайааччы быһыытынан үлэлээн испитэ үчүгэй баатык. Уонна бу театрбытын оҥорууга кини дотошнай бу туохтааһына барыта манна баар. Мин көрөрбүнэн, тоҕо диэтэргин, тутааччы тутан баран оҥоромон барар. Ол бириэмэҕэ холобура тутулла турар объекка обязательно халайааччы бар буоллаҕына ис мөссүөнэ, тас мөссүөнэ барыта олох тып-тап курдук буолуохтаах диэн. Манан маннык уот ыйаныан наада эбит, маннык куруктаах буолуон наада эбит диэн ити бу тас ити ааппыт суолбут, уоппут, күөспүт хайдах буолуохтааҕа барытыттан Иван Петровичтааҕы сүбэлэһэммин. Биһиэми бэйэбит санаабытын этэбит, маннык маны көрүөххэ наада эбит. Ону сүбэ баат оҥорон бу объеги олох тып-тап курдук оҥорон киллэрдээ диэбит. Театр бытыр үлэ кэлиминэ сөбүлэҥин биэрбит үрдээн үөрбүппүт биһиги. Ол улаханнык үөрбүппүт, улахан маай былааннардаах этибит. Ол былааннар оттон билигин бу дьэ коллектив эһиги оттон олоххо киллэрэ дьагыта мин үөрэбин. Улахан дьиэ кэргэн бас-көс киһитэ Иван Петрович улууһун, төрөөбүт дойдутун патриота, оҕолорун эмиэ итинник ииппитэ. Биһиги дьиэ кэргэн оруннаар Оттон өрүүтүн хаас буолла уже маайыттан хорооппутугар тахабыт. Кини бэйэтэ баар даҕаны апрель ыйтан уже хорообутун тахан дьиэтин оттон хайаан даҕаны балаҕаныгар өрөбүл аайы тахсан хонор буолар. Онтон уже оҕуруот хааланар, онтон олордооһуна оппут саҕаланар, Онтон маайтан уже өссө маспыт хааланар. Ол курдук оттон биһиги уопсайынан дьиэ кэргэн аймахтар бары бииргэ түмсүүлээхпит, бары наар туох эмитэ үлэ буолла сразу бары бииргэ хаба түһэммит түргэн баатык бүтэрэбит. Хоробукка биһи өрүүтүн тахсар этибит, ол иһин били аҕабынан наар алтыһарга туох баар тэрээһиннэр буолуннар, отон именно туох кэн дьиэ кэргэн өттүнэн буллаҕа дии. Ыһыахтар, били хаҥа дьыл кэнниттэн Онно наар бииргэ сылдьардыбыт, ол иһин ылаас айаҕас майгы өттүнэн маннык. Ону бэйэ дойдугар тардыһыын күүстээх болар. Онно үөрэп диэн этихим баран. Кини тааҕа быһыытынан иһин биир били туох курдук үөрэппитэ. Бэйэм уже отон аҕа уллаҕым дии. Ол иһин оҕону хайда иитэргэ, дьиэ кэргэҥҥэр хайдах буолуохтааххыный, холобур буолан көрдөрбүтэ диэн этиэхпин баран. Суббота, воскресенье буолла да хайаан даҕаны хороокко таххабыт, өтөр дьиэбитин дьаһайабыт, хайыыбыт син биир дьиэҕэ баар буолар. На урут Исаева олорор эрдэхпитинэ папалыын киэһэ аайы таххаммыт халгын хиирэтибит. Иккиэн эрэ. Маама, убайдар, ийэм ким да тахсыбаттар этэн иккиэн хеттиһэн баран маял алааһын устун хааман кэлэр этибит. Онно сүбэ-тамата диэн туох буолааччы. Барыта дьоҥҥо, бэйэн дьоҥҥор күүс-көмө, көмөлөһүү диэк. Аҕабыт наар курутун үчүгэй баҕарар буоллаа наар барыбытыгар ону-маны бартын оҥортуур этэ. Туох баар үчүгэй санаата барыта биһиэхэ сырыттаҕа дьэ. Убайбыт оттон олох солото да суох буоллаҕына хайаан даҕаны хайдаххытый туоххутуй диэн наар миигиттэн били ыйыталаһар этэ. Билиҥҥи үйэ буолан ото төлөпүөн баар, сибээс баар буолла дии. Кини олох үлэ диэн баран наар үлэ эрэ. Сынньана кэлэр этэ манна хоробукка. От буоллун, мас буоллун, муус буоллун, сүөһү өлүүтэ буоллун, сылгы өлүүтэ наар бииргэ сылдьар этибит. Ону эн бу сынньан оттон маска иин, окко иин таккыма диэтэхпинэ, мин онно такымын халгын сиибин, наһаа үчүйдүк тыһынньанабын халгыҥҥа диир этэ. Онно ол күүскэ да үлэлээбэтэрбин, били оҕолорбун кытта сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн диир этэ. Онтон кини улахан уола Илья, Петя, мин улахан уолум Ян уонна Павлик буолан ити түөрт уолун наар киэн туттар этэ. Оторой-моторой уолаттарым диир этэ наар төрдүннэрин. Ону наар ити оторой-моторой уолаттар диэн ырыаны наар ыллыыр этэ уолаттарыгар. Убай онно наһаа үчүгэйдик бэһилэйдик наар ыллыы сылдьааччы, тыаҕа иһин таҕыстаҕына олох наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Уонна мин үс оҕобор абайбаларыгар олох кини сүүрэн-көтөн көмөлөһөн. Чэ кимиэхэ туох үчүгэй буоллун, куһаҕан буоллун барытыгар кини сүүрэн-көтөн сүбэлээн-амалаан. Осынан норуот киһитэ этэ. Норуот наһаа ытыктыыр этэ. О, Иван Петрович кэлбит дуо диэн буолар этэ манна хорообукка. Өссө манна кэллэ миэхэ көмөлөһөн сылдьарын көрдөхтөрө дьээбэлэһэллэр этэ соседтар. Хайда улуус тойонун аҕалан өлөрөтө сылдьаан дьэччилэр. Онуттан убай всегда хайырын курдук күлэр. Эс улуус тойоно диэн бараммын олоруом да үлэлиир буоллаам дии. Үлэ киһини дьоллуур. Үлэ хаамай үчүгэй. Киһи манна сынньанар спокойно аатын наллаан сылдьан диир этэ. Уонна кэллэҕинэ аттанаар куруук миигин ыҥыран таххарыта чугас буоламмын ыҥыран ылан дьэ сарсыҥҥы бытыын өйүүҥҥүбүтүн тугу гынарбытын иһин ону-маны холун нуобас диэби курдук кэпсэтэр этибит ампаар иннигэр олорон улахан сиэммин кини ынырык сөбүлүүр этэ мин уйгулаанам да мин уйгулаанам диэн кини кэллэ да сразу олох кинини ыҥырар этэ кэлэ оҕустун диэн дэ ону сиэп сиэтэн диэн Уйбаан олох сразу тутан көтөҕөн баран дьэ аҥааспытынаан даайыстыын иккиэн дьэ киллэрэн оттолоругар олордон аһаталла хайыыллар дьэ ону-маны барытын ыйыталлар этэ сүө баатык кэпсэтэллэр этэ Убайым Уйбаан ити дьаһайар үлэлээбитэ быысарып булан кэлэн барыбытын сөргүтэн дьаһайан үүннээн-тэһииннээн илдьэ сылдьыбытыгар мин улаханнык махтанабын. Мин бастаан окко киирэн хайдара дьикти этэ. Анаамар ити убайым кэлиэ дьэ маннык алааска олороммун охсо хайдара маннык суолу көрөбүн. Ол киирэр өттүн манныкынан көрөбүн. Ити билигин дьэ Майаттан каретанан дуу, туора патриот массыынанан кэлиэ дьэ. Онтон иһин кэм дьыл буола иһин арыы уоскуйан хайдах эрэ. Ну аттыбар хими баар курдук. Эрэ ханна эрэ туох эрэ маннык эрэр. Бүгүн охсума, бу ардах кэлиэ дьиэ курдук туох эрэ тик гынан инньэ гынан быйыл оппутун улахан ардах туох буолар кыралаан түстэ, но биир да оту былдьаппатыбыт. Барытын күөхтүү бастакы суортуллубут. Урут оннук этэ убайым ардаҕы көрөн, хайаан. Бэйэтэ отчут бөҕө убайым. Уруккаттан илиинэн да охсууга бастыҥ. Мин тэннэспэт охсооччум этэ. Наһаа ыыспатым буол былыр дьиэтэххэ биһи бары илиинэн охсууга эриллибит дьоммут. Онно үөрэппит Уйбаан охсорунан олох үчүгэй этэ. Кини ыал улахан оҕото буолан балтыларын, бырааттарын барыларын көрөн-истэн улаатыннарбыт киһи буолар былаа дии. Кыра эрдэҕиттэн кини олус талааннаах, салайааччы буолара биллэр этэ. Олус үҥкүүһүт, ырыаһыт да бары өттүттэн талааннаах дии саныыбын кинини. Дьиэ кэргэнигэр наһаа чугас, оннук хаһаайыстыбаннай, дьиэ үлэтин холобура оннук эппиэтинэстээх үлэҕэ оттон сырыттар даҕаны дьиэтигэр туох баар барытын гынар этэ. Хаҥаспынан Дария Ефимовна наһаа дьоллоохтор, оҕолорун наһаа үчүгэйдик ииппиттэрэ. Оҕолоро кинилэр аҕаларын олоҕун халҕыахтара дии саныыбын. Иван Петрович Птицын айылҕалыын алтыһарын, оттуурун, балыктыырын, сир астыырын олус сөбүлүүрэ. Тыа сиригэр улааппыт буолан, хас сайын ахсын тэлгэһэтигэр оҕуруота, дьоҕус хаһаайыстыбата суох табыллыбата. Кэлиҥҥи сылларга гладиолус сибэккини үүннэрэр дьарык булан, бүөбэйдээн, көрөн-истэн, учуутал аймахтарыгар, оҕолоругар, коллегаларыгар бэлэх уунара. Быйыл чугас дьоно кини үгэһин тутуһан, гладиолуһу үүннэрэн, бүөбэйдээн өйдөбүнньүк гыналлар. Гладиозная поляна оҥоруохха баар эбит, үчүгэй баҕайы эбит. Бастаан ылбыппын көрөн баран эппитэ, эбэ лукуот салааҕы ылбыккын, итини ханна уураарыгын ыллын иин диэбитэ бастаан. Онтон хайаан баран эппитэ, ээ наһаа үчүгэй эбит дии. Итини лукетсолох маны хайыха тугунан хайаан хин туохтан даҕаны үчүгэй эбит. Киһи көрүүтүн тохтуур эбит. Киһиэхэ бэлэҕин үчүгэйдик биэрэр эбит. Хин bir хибэккитин биэрэр эбит. Тугун иин бартын биэртилиир эбит. Билигин оттон барытыттан эбээһинэс барыта мин үрдүбүнэн ыал улахан оҕото буоларын быһыытынан ону ол эмиэ биллэр эбит. Урут баар этэ хаддыранан ханаабат токуйдаабат этим, онтон билигин оннук буолбутун кэнниттэн оттон достойнаттан итэ онтон инники диэки даже бара хардыылыыбыт олохпут салҕанан баран иһэр буоллаа Иван Петрович Птицын өр сыллаах үлэтэ араас таһымнаах үгүс наҕараадаларынан бэлиэтэммитэ. Кини Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Российскай Федерация үлэтин бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон Майа сэлиэнньэтин, Хорообут, Матта нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо. Кини киэҥ далааһыннаах үлэтэ үүнэр көлүөнэ ыччакка холобур эрэ буолар.